Engka tu paddongenna Abu Darda makanja yamalkan. Engka-engka itu makkanre api ko kamponna. Sininna pabbanuwa koro pudang mana Abu Darda, makkeda Abu Darda, cappuni bolata. Nanreni api, makkanre api ko kampotta. Makkeda Abu Darda, "Ha, de. Tidak mungkin naseng nanre api tu bolaku, nasaba pura wangkalinga Nabitta maccurita, makkeda ko engka baca paddongeng iye, ko elei de nakenna musibah lettu araweng. Iya ko engka baca ko arawengnge, de nakenna itu musibah lettu ele." Pada saat kita sholat sunnah subuh, tale pangumpu iyanaitu Alam Nasyrah pada rakaat pertama, dan rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Insya Allah, ya ku istiqamah ki Bapak Ibu, pabole iyaro, kita akan dimudahkan rezekita, jama-jamatta, dan segala urusan-urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, ya ko puraki massempajang dua, aja talangsung salai onrotta. Tudaki jolo, pokok pura tabaca paddongenna, tudaki jolo, nappa tabaca inna a'tainakal kautsar, wekka 14 makkuling-kuling. Okko tu moro kuncinna itu sempajang duha sitongeng-tongenna. Jadi, jangan ki sekedar sholat duha, tapi tataroi kunci, ya, pagguncinna itu rahasiana, makkeda ko puraki massempajang duha, to tuda jolo, nappa ibaca inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka huwal, wekka siaga Ibu ibaca? Ha. Kemudian inna a'tainakal kautsar, tabaca tiri tu narekko puraki manre. Tabolo iyaro penneta, aja tataro marakko. Nappaki, nappa tabaca ritu, "Inna a'tainakal kautsar" tu cappa'na. Nah, nappaki millau doang makkeda, "Eh, Puang, aja taparakkoi dalle'ku pada-pada rakkona iye pennewe." Ya, insyaallah dena marakko dalle'ta lettu mate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena to malebbitta Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe, yang alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Seluruh pengurus masjid, seluruh anggota majelis taklim yang sempat hadir bersama pada kesempatan kali ini, hadirin hadirat yang semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina to pada syukur maraja sesena to Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu loni maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama di tempat ini untuk papole ritu seddi kegiatan yang sangat luar biasa, iyanaritu peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining to malebbi ke hadir, peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung disebutkan di dalam Al-Quran. Rimakkedana ritu Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Mapaccing ritu Puang Allah Ta'ala, pallaleng penningngi ritu watanna. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Fole ri Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Allazi barakna haulahu, yang keritu fura ipabbarakkakengngi ritu di sekitar masjid itu. Linuriyahu min ayatina, sarekkoammengngi ritu ifitangngi tanra-tanra akuasangetta. Innahu huwas samiul basir, majeppu Fuang Allah Ta'ala masero maringkalinga, nennia masero nitai sininna gau-gauna ritu atanna. Sininna to malebbiki hadir, dalam ayat ini nafannessai tu Fuang Allah Ta'ala makkeda iyaro peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta itu berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang menjadi pertanyaan sesungguhnya, Bapak Ibu, magiro Fuang Allah Ta'ala tania tana Mekah narampe? Bukan Mekah. De nakkeda Fuang Allah Ta'ala min Makkata ila Palestin. Ya. Termasuk ko Palestina, tania ritu Palestina narampe Fuang Allah Ta'ala. Tapi justru yang disebut adalah Masjid Aqsa. De napada tu idi biasa ko meloki jokka, kenroki melo jokka nasa meloka lo Jakarta. Meloka lo Palu. Ya. De to makkeda idi to melo lo Istiqlal. Ya, begitu. Nah, sini to malebbiki hadir, kenapa masjid yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat ini? Ini menandakan bahwa okkoniro monro alebbirenna yasengngi masiji, Bapak Ibu. Jadi, iyatu sitongeng-tongenna tana Mekka, magi namalebbi, nassabari masiji'na. Nassabari engkangenna Masjidil Haram, lalu kemudian Mekah itu menjadi mulia. Ayat makkeda Fuangnge, "Allazi barakna haulahu." Di sekitarnya juga. Tania bawa iyaro Masjidil Haram napabbarakka Fuang Allah Ta'ala, tapi justru di sekitarnya juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu engka pattarona tu fanritata, makkeda salat di masjid selain di Masjid Haram itu sama pahalanya. Itu di Kementerian Agama itu sering disampaikan oleh Anre Gurutta, ya, termasuk Menteri Agama kita. Karena itu allazi barakna haulahu itu. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, ketika ada orang yang memang tidak sanggup selalu ke Masjid Haram, cukup di masjid atau di tempat-tempat di luar Masjid Haram itu sholat. Ya. Terutama ri sesena menre haji matu ye. Ya, kalau memang misalnya sudah uzur, de nakasena ulle tillo Masjid Haram massempajang, ya di tempatta ma kita sholat. Sama itu pahalanya, 100.000 kali pahalanya ibanding okko masjid ta ye mujahidin. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nassabari Masjidil Haram, kemudian Mekah menjadi mulia. Nassabari Masjid Aqsa, sehingga kemudian juga Palestina menjadi mulia. Jadi, kega-kega hadirin saya muliakan, di mana saja ada masjid, di situ ada berkah sesungguhnya. Jadi, sukkuruki marajo sesena Puang Allah Ta'ala, yakko engkaki ritu monro ri onrong engka ritu masiji terbangun di tempat itu sesungguhnya. Iyatona tu nassabari sitongeng-tongenna ko meloki mabbangung bola, makkebbu bola, Saya kira menjadi perhitungan, pertimbangan lebih awal, pertimbangan utama adalah engka moga masiji koro macawe. Apa iya ko mabela masiji, hadirin, sebenarnya mabela barakkae. Tapi ko macawe masijie, berarti macawe barakkae, Bapak Ibu. Ulama kita mengatakan bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala ko melo ritu napaturung seng abala, okko siseng jolo ko masiji napaturung, napamallebba ritu okko kampong-kampongnge ilalenna ro wanuwae, Bapak Ibu. Jadi semakin banyak langkah kita menuju ke masjid, semakin banyak berkah yang kita dapatkan itu, ya. Jadi iyaro maladde melo pertimbangkan ko meloki mabbangung bola. Aja na makkeda we macawe-cawe moga mall e pole koro. Ya. Macawe moga tempat rekreasi e. Ya. Tapi justru yang menjadi pertimbangan adalah macawe moga koro masiji e. Ya. De toga nataliwa belana. Ya. Kita bisa selalu mendapatkan keberkahan, Bapak Ibu. Sebab itu masiji mabbarakka, hadirin yang saya muliakan. Coba kita lihat, ya, mudah-mudahan benar informasinya. Di Amerika itu, di Los Angeles itu, ya, Angeles, ya. Ya, pada rita tu ko beritae, ternyata di situ ada masjid yang justru, ya, menurut berita yang kita lihat dan kita dengar bahwa dena marigaga ro masiji. Sementara bangunan-bangunan sekitarnya itu, hadirin saya muliakan, cappu nanre api. Ya, ini luar biasa, Bapak Ibu, ya. Informasi itu mengatakan bahwa kebakaran di sana itu adalah terbesar di dunia. Ya, terbesar di dunia. Napanna engka kajadian kebakaran sedahsyat itu. Dan sepertinya itu api, hadirin semuanya, memang diperintahkan dia. Saba iyatu api sitongeng-tongenna, Bapak Ibu, itu sangat mendengarkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi fudangi ko Fuangnge, iyatu napogau, iyatu najama. Termasuk itu tempona fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam itu nokko apie ko Raja Namrus pada saat itu, itu diperintahkan oleh Allah, aga naseng Puangnge, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ya. E api, acekkeki, ya, mancajiki macekke. Iya. Wa salaman ala Ibrahim, nennia passalama Nabi Ibrahim. Sehingga hadirin yang saya muliakan, apa yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim saat engki korona apie, makkeda, "Saya tidak pernah merasakan kenikmatan dibanding nikmatnya yang saya dapatkan ketika berada di dalam api itu." Mala makkeda, seandainya wedding makkeda okko sisenna ro naseng monro matteru-teru lettu kama lino, okko lalenna ritu apie, onro nyamenna pineddinna, hadirin semuanya, Nabi Ibrahim pada saat berada di dalam api itu. Ya. Nah, jadi sebenarnya itu senna maringkalinga itu api sitongeng-tongenna iye. Nah, itu na tu nassabari, ya, perlu kita supaya bisa juga terhindar oleh koritu bahayana apie, engka tu paddongenna Abu Darda makanja iamalkan. Ya. Ya. Paddongenna Abu Darda, iyaro Abu Darda engka nangka itu makkanre api ko kamponna. Sininna pabbanua koro pudang maneng Abu Darda, makkeda Abu Darda, "Cappuni bolata. Nanreni api, makkanre api ko kampotta." Makkeda Abu Darda, "Ha, de. Tidak mungkin naseng nanre api tu bolaku, nasaba pura wangkalinga Nabitta maccurita, makkeda ko engka baca paddongeng iye, ko ele de nakenna musibah lettu araweng. Iya ko engka baca ko arawengnge, de nakenna itu musibah lettu ele." Napura naseng ubaca onna e. Iya. Jadi iyaro Abu Darda, hadirin yang saya muliakan, iyana ele nabaca makkeda, "La ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil karim." Ya, ko meloki palampe-lampeki, malampe iyaro sambunganna. Tapi minimal iyaro ibaca. Ya, minimal iyaro ibaca. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu masjid sesungguhnya. Jadi itu masjid, Bapak Ibu, tania itu bangunan biasa-biasa. Tania bangunan seperti bangunan yang lain, tapi itu adalah bagian daripada Puang Allah Ta'ala setengah terlibat di tempat itu sesungguhnya, ya. Bangunanna Puang Allah Ta'ala itu masjid. Bahkan Allah mengatakan, "Inna buyuti fil ardi masajiduha." Naiyatu masiji'e, naiyaritu bolaku ko lebo'na lino, iyanaritu masiji'e. Jadi itu sitongeng-tongenna engkangetta hadir ri lalenna onrongnge, sebenarnya kita itu sudah berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu narekko tollori bolana Puang Allah Ta'ala, mesti tu engka deceng narekki mega. Jangankan bolana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, bolana lagi sahabatta, bolana lagi padatta rupa tau, ketika kita berkunjung ke rumahnya, pasti engka tu narekki matu minimal werinu narekki. Apalagi narekko bolana Puang Allah Ta'ala ijokkai. Ya. Jadi narimakkuannanaro, selagi yulle mupa lao ri masiji'e, pamega-megeri tu akkajeta lao ri masiji'e. Selagi kita masih kuat, selama magala-galaki, selama madisik-disikki, tapakkiguna memeng tu wettutta untuk hadere okko masiji'e, Bapak Ibu. Saba engka tu matu sewa wettu, to macinna lao ri masiji'e, tapi de nagaga pakkulleatta. Makkedai tauwe, "Kegani Fung Ajitta nasei, komani bolae." Dena naulle ro masiji'e, asai dena kasi. Komani bolae, tudang-tudang mani. Bahkan biasani nafaiyaro, makkeda, "We kasi, macinna ladde ka lo masiji, tapi dena naulle kasi. Mapeddini uttuku dan sebagainya." Ya. Tapi ingin saya sampaikan, Bapak Ibu, narekko engka tau mannennungeng sempajang berjamaah tempona magala, selalu ke masjid, selalu hadir di masjid berjamaah, tapi sisenna kasi macoa-coani, ozoroni, deni gaga lao ri masiji mabberjamaah. Okko mani ri bolana. Iyako makkoro modelena, Bapak Ibu, sesungguhnya de nengka na alfaki sitongeng-tongenna malaikae, selalu dicatatki hadir-hadir di masjid, iyako mannennungeng berjamaah ta tempona magala, tempota madising. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro narekko engka tau mannennungeng ritu decenna, termasuk sempajang berjamaah, napaui ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seddi hadis qudsi. Aga naseng Nabitta, "Iza maridal abdu wa huwa ala taifatin minal khair." Iyako malase tasseddi ata, na engka ritu amala'na mannennungeng tempona madising, tempona magala, tempona malolo. Ya. Qala Allahu li malaikatihi, makkedani Fuangnge lao ri malaika'na, yaitu malaikat Raqib dan Atid, "Uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun." E malaikat, oki ritu appalangnge untu iya atakku malasai makkokkoe. Iyaro dena nawedding lao ri masijie. Iyaro dena tu naulle makka ajena lettu ri masiji mabberjama. Oki. Ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun, pada-pada sisri tu appalanna amala engke napapole tempona madisi, Bapak Ibu. Jadi iyatu misalna ko mannennungeng berjamaah ta lao ri masijie, tapi sisenna macoki ko mani bolata, sebenarnya selalu kita terhitung hadir di Masjid Mujahidin Taeni. Maghrib hadir, Isya hadir, Subuh hadir, duhur hadir dan asar juga hadir, Bapak Ibu. Iyanatu kelebihanna narekko mannennungeng ibadata ri wettu madisitta. Ya. Jadi, iyaro yala saro sitongeng-tongenna, yala keuntungan narekko mannennungeng ritu ibadata. Saba iyatu amala mannennungi maladde siseng napuji Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Ahabbul amali ilallah adwamuha wa in qalla." Naiya amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanatu mannennungi namu ceddemi jumlana. Namu ceddemi bilangenna, iyako mannennungeng bateta papole, itulah sesungguhnya yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ni sempajang berjamaah, Bapak Ibu. Jadi, iyanaro nassabari perlu yibakeri ritu yaseng sempajang berjamaah selama masih kita sehat-sehat, selama yulle mupa lettu ko masiji'e, pakessingi memeng ni sempajang berjamaahta. Apalagi tu Bapak Ibu sempajang berjamaah, kalau kita berhitung, sitauki bawa itu mannennungeng sempajang berjamaahta, aga naseng Nabitta, "Salatul jamaati afdal min salatil fazi bi sab'in wa isyrina darajah." Na iyatu massempajang berjamaah jauh lebih afdal ibanding massempajang lo tungkeki, siaga bedana? 27 derajat. Berarti kalau misalnya kita berhitung, sitaung mua bawang hadirin semuanya mannennungeng berjamaahta, angke'na iyaro sempajatta bagaikan kita sholat 27 tahun. Ya. Iyako 10 ki taung mannennungeng berjamaahta, Bapak Ibu, makkeda angke'na iyaro sempajatta 250 tahun lamanya. 70 tahun lamanya. Ya. 270 tahun lamanya. Kira-kira jamaahna Masjid Mujahidin Taeye, kega umuru'na 270 taung? Kena de gaga. Ya. De gaga hadirin semuanya. Ya. Ya. Jadi, iyatu nassabari narekko engka tau, iyaro mariolo wedding jaji kasi de namakanja batena papole sempajanna. Apa engka tu tau de nasimula-mulanna balle ga nassempajang, ye. Engka biasa tau iya mana nassempajang pura mani mabbaine. Nasa iyana natuju iyaro. Ya. Pura mani mabbaine nappa massempajang, Bapak Ibu. Magi? Tuli yancangi ko benena. Nakkeda bapak atau papi atau makkeda ayah. Apa iya sero makkokkoe ayah. Ya. Ya. Bapak, iya ko de tassempajang lo salaiki. Nasaba de nacocok to. Sehingga hadirin sebenarnya wettu massempajang ni. Massempajang ni nasaba ipudang ko benena, alhamdulillah. Jadi iya mana nassempajang engka mana benena. Ya. Engka to biasa hadirin sebenarnya iya mana nassempajang engka mana anakna tama ko pesantrengnge. Massempajang ni mita tu nasa, kana settekko kana tatang pesantren de to massempajang. Iya massempajang ni. Engka to biasa hadirin sebenarnya iya mana nassempajang kebetulan matuanna imang. Wah, nasa de nacoco iye. Aga nasengaki tau e. Imang matuatta. Oke tau e, mana kamantunna imang e de no massempajang. Terpaksa kasi massempajang toni ye. Iye. Tapi de na marigaga dia engka tu kungka. Daripada de siseng gaga. Iya. Sehingga hadirin sebenarnya banyak itu waktu-waktu kosong. De gaga sempajang termang pulo-pulo tau ki de tu massempajang. Dan itu harus dibayar. De gaga istilah makkeda labani labae. Selesai ni ro labae, ndak ada itu. Itu tetap menjadi perhitungan nanti di akhirat. Satu kali kita tidak sholat, itu akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Nah, yakko misalna mega wettu taro meriolo de to massempajang, mammagi-magi yakko nassabari mannennungeng sempajang berjamaata, wedding ngammani tassampo iyaro kosongnge ro meriolo, Bapak Ibu. Begitu sesungguhnya. Ya. Ya. Apalagi narekko ritu loki tana Mekkah. Massempajaki ko Masjidil Haram, itu kan 100.000 kali dibanding di tempat lain. Sehingga itu juga kesempatan supaya iya ko paletta ko engka kosoro mai riolo sempajatta, wedding ammani kasi nasampo iyaro sempajang berjamaah tau ko Masjidil Haram. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iyatu sitongeng-tongenna sempajangnge, terutama narekko engka keluargata romai riolo mateni kasi naringengngerang makkedai tempona tuo kasi neneku ai, de nasiaga sempajanna. Iya wingngerangnge naseng neneku, iyami nalo masijikku Juma'i. Iya. Naseng engka moto iko. Ya pu ya neneku, imi ko malleppe tanalao. Maliwa pi. Iya. Yang seperti ini Bapak Ibu semuanya perlu diperhatikan. Aja lalo tacarubiang kasi, aja tallupaiwi. Jangan dilupakan orang seperti itu. Tabantu kasi. Wedding tu ibantu to mate ri tujunna sempajanna. Anre gurutta Imam As-Subaki dalam kitab I'anatut Talibin itu, syarahna Fathul Mu'in, mapa ritu nassempajang ritu to matena, bettuna nakallang sempajanna to matena. Jadi wedding tu ikallang sempajanna to mate. Iya. Nah. Apalagi narekko idi maneng manai waramparanna. Idi manai galunna. Idi malai dare'na, idi manai bolana. Na de nengka tabantu hadirin semuanya, jangan sampai idi manyameng pinaditta ber-AC, manyameng pinaditta monro ko bolana, nangki neneta boro tanga, mabbettang langi ko kuburu'na. Ndak ada orang yang perhatikan. Ya. Jadi, de namarigaga hadirin semuanya, tapassureng ongkoso, ko weddingngi. Ko de yulle idi suluri sempajanna ro neneta, Pak, nasaba magi makkeda de ya ulle suluri sempajanna neneku, sempajakku lagi ya, maka ega de upugawe. Kalau seperti itu, Bapak Ibu, de namarigaga kerjasamaki sibawa pesantrengnge. Misalnya pesantren, pondok pesantren Asadiyah misalnya, ya. Takontrak memenni koro anak-anak, misalnya 1000 anak-anak. Tapassongkosona, tabalurengngi bolana, ko weddingngi. Sekenro nak monro. Iya. Tapassureng ko sadire sebenarnya takontrak anak-anak 1000. Nappa tabage 200 anak-anak isuro ditu suluri sempajang subunna almarhum atau almarhumah. 200 anak-anak isuro suluri sempajang lorona. 200 anak-anak isuro suluri sempajang asara'na. 200 to santri suluri sempajang mangaribinna dan juga sholat isyanya 200 to santri, Bapak Ibu. De namarigaga. Melo moto kapang nanaiko misalnya kada, sianu nak wanuakki. Ya, ikontrak siuleng. Ya, kontrak siuleng. Saya kira itu bisa, hadirin hadirat. Jangan biarkan mereka meraung dan merana di kuburnya, de nangka ingerang pada idi maneng male tu waramparanna ri muri matena. Makkeda tu matu neneta, "We, kasi lemmu'na nyawana ri toppoku, dega mingerang." Nalena maneng male galungnge, dare cokkola alena maneng. Ini harus kita pikirkan, Bapak Ibu. Saba engka dikasi alena, de namatinro sewenni gasa. De namatinro itu sewenni itu ibampa. Nangka kidi manyameng-nyameng itu waram, de nangka tu maringerang. Ini harus menjadi perhatian kepada kita semua, Bapak Ibu, makkeda aja talemmureng nyawa to mateta iko misalnya ringerang makkedai, iye amboku kasi biasa tempona tuo manu sempajanna, iye nabolokeng. Paja si. Apa engka tutu to iye nabolokeng, paja si massempajang. Nasenna semmo Puangnge. Wi jago to. Iya. Jadi itu hadir-hadir itu menjadi perhatian kepada kita semua. Aja tapaja kasi berusaha maggangkullengi pikkogi nawedding ibantu iyaro dena to mateta supaya engka kasi cedde monro mannyawa-nyawa massau-sau. Kan tu kungka. Wedding aman kasi istirahat, icala na kuburuna siuleng, 20 sitaung dan sebagainya. Jadi inilah pentingnya ya. Ayenaro narampe itu Puang Allah Ta'ala minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, masiji narampe Puangnge, nasaba iyanaro nassabari namalebbi onrongngero, nassabari masijinna, sehingga masjid yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyatona masiji, Bapak Ibu, adalah bangunan pertama yang ada di muka bumi ini. Ya. Jadi bangunan pertama itu di muka bumi ini itu masjid, ya. Ya. Teganna iyaro, yaitu Masjid Haram. Nah, tentu kita bertanya, makkeda niga sitongeng-tongenna bangung iyaro Masjid Haram? Niga panitiana? Tau Wajo kapang? Ya. Ada riwayat itu mengatakan bahwa yang pertama membangun Ka'bah dan Masjid Haram itu adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi panitia pembangunan pertama Masjid Haram itu adalah malaikat. Makanya itu ya, ko mancajiki pengurus masiji, berarti kita berada posisi malaikat pada saat itu sesungguhnya. Itu nassabari malebbi ladde narekko mancajiki pengurus masiji. Ya. Nasaba magi jama-jamang malebbi ipogau. Sehingga nasaba jama-jamang malebbi tentu juga berbanding lurus dengan tantangan-tantangannya. Jadi itu nassabari ko mancajiki pengurus masiji, mega tu tantangan, ya. Ya, mega tu pakkritik. Jadi saya biasa katakan, iya ko makkebbuki menyusuki panitia masiji, tatambai koro seddi seksi. Seksi pakkritik. Tatare koro pangkatta tu ebureng SK. Ebureng SK. Makkeda tami Pung Aji, engka SK te, asetta, aga kutuna? Anu mita he. Seksi pakkritik mita tonroi na cocok-cocokna. Upuji memang itu jam-jamang itu. Ya. Apa tasseddi masiji mesti engka pakkritik itu, Bapak Ibu. Yang menjadi masalah iyaro pakkritik e, degaga solusi nabbereang. Ti mappisalami bawang, salai nasaba, sasalai nasaba makkoe. Tega pa cocok nasaba, ya de wettu wisseng. Wah. Jadi kritikus yang paling bagus sesungguhnya adalah yang mampu memberi solusi terbaik setelah memberikan kritik itu. Maka de, makkoe makanja kapang. Engka biasa pengalaman makkoe dan seterusnya. Ya. Nah. Nasaba yakko degaga SK-na iyaro pakkritik yabburengngi, biasani tu sisala-sala ko makkritik, nasaba manengka makkritik ro dega SK-na. Ya. Cobana engka SK yabburengngi na makkritik, dega persoalan, sade jama-jamana metto ya tu engka SK-na ya tu, ampe manenna talagaru. Jadi hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ya. Jadi, sukkuruki maraja sesena Puang Allah Ta'ala ko mancajiki pangurus masiji, nasaba magi jama-jamang malaika iyatu sitongenna tapogau, iya. Ya. Makanya itu sukkuruki ko engka asetta koro, alhamdulillah, tamana okko kelompokna malaika, iya. Tapi itu tadi banyak tantangannya. Nah, itu nassabari biasa tu sisala-sala pangurus masiji. Sisala sekretaris e sibawa bendahara. Seddi koro monro, seddi tokko. Dena melo sideppe. Padahal hadirin saya muliakan kami na makanja iyatu sitongeng-tongenna, yakko engka taiwe sisala, tatembak-tembak memang ni. Makkeda kegi monro tudang iyaro bestikku. Nah, anggotaku ladde. Jadi, ongkir yolo. Koni rono. Supaya hadirin saya muliakan matu yakko puraki massempajang, weddinni siajjama-jamareng, siaddampeng-dampengeng masija, Bapak Ibu. Saba di lalenna agamata de nawedding lebbi pole tellungngesso sisalaki iye. De nawedding. Hanya sampai 3 hari. Makanya itu kongka melo meoki sisala, Bapak Ibu. Ibu, Tapudang iyaro anggotae. Ada melo muka ritu meoki sisala, tapi gangkami tellungesso besti. Ye naliwa tellungesso de najaji, batal i. Nasaba magi to madosa na wali-wali, iyako to sisala lebbi pole tellungesso ye. Nasawe marejjing apo je siama ki seddi ko puraki sisala. Samanna bulu itu, ituppu ye. Jadi tu nassabari yakko engka taiwa sipuji ladde, aja mana liwe. Makkeda tauwe, korita biasa tana pato sipujinna. Besti tongeng, besti. Iya, makkokkoe sisala, sisala ladde, sibenci tai. Makkotoro sibalikenna diri sebenarnya narekko engka taiwa sicacca, aja tona taliwa-liwa. Jangan. Sedang-sedang saja. Sebab iya motu matu iwa sicacca mancaji anggota. Makkeda sibali bolana, iyena biasa tempone sicacca, de gaga, de sisa gaga laleng untuk siama. La makkokkoe. Siama ladde, sianggota ladde. Iya. Namu jilbabna pada-pada to. Wah, jadi iyaro nakko engka taiwa sisala aja mutaliwa-liwa. Aja tapaccapu decenna tau. Iya motu matu iwa siollong-pollong sianggota paimeng Bapak Ibu semuliakan. Jadi, iyantu nassabari narekko puraki massempajang, to siajjama-jamareng. Meskipun secara langsung tidak ada perintah bahwa yakko puraki massempajang, majjama-jamaki. Tapi di situ kita manfaatkan. Di situ kita gunakan kesempatan untuk berjabat tangan dia. Nah, iyantu nassabari ko puraki massempajang, siajjama-jamaraki. Ya. Tapi iyatu yaseng majjama-jama, engka aturanna, engka eppa persyaratan itu majjama-jamaki. Tidak sekedar kita berjabat tangan. Yang pertama, yakko majjama-jamaki, mesti kita perlihatkan wajah yang berseri ceria. Aja paseruke mata tau ko majjama-jamaki. Ya, seru-seru matanna, ya. Tasselaki mita. Ya. Artinya, perlihatkan wajata ko majjama-jamaki. Iya makanja ko to siolo iyaro tauwe siajjama-jamareng. Aja napada sisa te majjama-jama, laingngi naiwa majjama, laingngi nita. Magi. Iya. Yang kedua, narekko majjama-jamaki, ipasigessa iro pale'na limatta wali-wali. Jadi, iyaro pale' lima itu ko majjamaki sigessa. Tapi engka biasa to majjama makkomi. Ya. Engka lalo iyaro mappada mappabbitte manu. Makkomi. Mappabbitte manu tu. Jadi, wah. Itu penting diperhatikan ya. Yang ketiga, yakko majjama-jamaki, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Atau makkedaki, "Sallallahu ala Muhammad." Idi mani bawang kega malomo ibaca, iyana tapake ritu massalawa narekko majjama-jamaki padatta rupa tau. Ya. Asal majjamaki, "Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli Muhammad," begitu. Ya. Yang keempat, hadirin semuanya, narekko majjama-jamaki, rimmaui limatta iyako puraki majjama. Jadi, aja na limannami tauwe iyewa majjama, rimmau. Ya, karena itu kan kalau kita berjabat tangan dengan orang yang kita hormati, misalnya tomatoatta, gurutta dan sebagainya, atau orang-orang mulia, kita kan cium tangannya itu supaya mendapat berkah sesungguhnya. Tania bawa limanna iyaro taimmau. Amu limatta sendiri ya, immau to ya ko puraki majjama-jama. Ya, mesti puraki majjama tauwe, immau limatta. Magi na to immau limatta, Bapak Ibu, ternyata itu. Iyalai barakka sitongeng-tongenna narekko majjama-jamaki, nasaba magi pada saat kita berjabat tangan, puraki lolongeng pammase maraja ri sesena Puang, iyanaritu diampuni dosa-dosata. Nasaba makkeda tu Nabitta, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Degaga ritu dua selleng siruntu naluru siajjama-jamareng, sangadinna yaddampengeng dosana wali-wali riolo temmassaranna dua limanna. Jadi itu ya. Nah. Nah, jadi iyanatu nassabari rimmo limatta. Jadi ko 100 tau yewa majjama-jama, ika 100 toki makkoe. Ya. Asal kata yang majjama, yang mau dimatai. Supaya kita mendapatkan berkah yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, saba' tamani wettunna issae. Iyakko tabe Bapak Ibu, iyakko massempajang subuki, ini perlu diperhatikan. Pada saat kita sholat sunnah subuh, tale pangumpu iyanaitu alam nasyrah pada rakaat pertama dan rakaat kedua alam tara kaifa. Jadi alam nasyrah siba alam tara kaifa. Insya Allah, yakko istiqamahki Bapak Ibu, papole iyaro, kita akan dimudahkan rizkita, jama-jamatta, dan segala urusan-urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian seterusnya, yakko puraki massempajang duha, Ibu, biasaki massempajang duha? Nah, yakko puraki massempajang duha, aja talangsung salai onrotta. Tudakki jolo, pukko purai tabaca paddoangenna, tudakki jolo, nappa tabaca inna a'tainakal kautsar, wekka 14 makkuling-kuling. Okko tu moro goncinna itu sempajang duha sitongeng-tongenna. Jadi, janganki sekedar sholat duha, tapi tataroi goncing, ya, paggoncinna ritu rahasiana, makkeda ko puraki massempajang duha, to tudang jolo, nappa ibaca inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka huwal, wekka siaga Ibu ibaca? Kemudian inna a'tainakal kautsar, tabaca tu ritu narekko puraki manre. Yakko apa-apa guruna anre gurutta almarhum Kiai Haji Muhammad Abdu Pabbaja ko Sidrap, makkeda ko puraki manre, tabolo iyaro penneta, aja tataro marakko. Nappaki, nappa tabaca ritu, "Inna a'tainakal kautsar," tu cappa'na. Nah, nappaki millau doang makkeda, "Eh, Puang, aja taparakkoi dallekku pada-pada rakkona iye pennewe." Ya, insya Allah, de namarakko dalletta lettu mate. Saya kira demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mari kita berdoa. Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Amin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ja'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.